পুলিশের লাঠিচার্জ, শিক্ষকদের উপর পুলিশের লাঠিচার্জ। ত্রিপুরা রাজ্যের লজ্জা, ত্রিপুরা রাজ্যের লজ্জা এটা। শিক্ষকদের উপর হাত তোলা শিক্ষকের অভিভাবকরা কোনোদিনও মেনে নেবে না। যখন ভোটের সময় আপনারা জনসাধারণের কড়া কড়া নাড়বেন, জনসাধারণের বাড়িতে যাবেন, তখন উপযুক্ত জবাব এই শিক্ষামন্ত্রী সহ রাজ্যের প্রত্যেকটা মন্ত্রী মিনিস্টারকে দেওয়া হবে। এতগুলি পোস্ট থাকা সত্ত্বেও আমাদেরকে নিয়োগ করছে না। আমরা কি বারে বারে পরীক্ষা দিয়ে পাশ করবো? একটা পরীক্ষা দিতে কতটুকু পরিশ্রম করতে হয় উনি কি জানে না? উনি তো শিক্ষামন্ত্রী, উনি তো জানার বিষয়। Haini hai bwkhao mwktwi kwlaijak, haba kwrwi achogwi ma tongnai sikla siklirok hasteni. Hasteni sikla sikli haba manya achogwi ma tongnairok haini hai bwkhao mwktwi kwlaijak tini koktwma. Kwrak salo rwngmontri ni nok bwskango kuthumlaikha khaduma eba sanlaimung phunugwi kha ST GT sai sai achok thaibukchao tangwi swpwngliya. Tangwi borokno achokrwi tongrok kha, haba swpwngliya achok thaibukcha kwbangma o. Sanmung eba khadumung phunuklaikha kwrak salo ST GT achok thaibukcha sai sai wngwi tongthani o swpwng sidi hwnwi rwngmontri Rotonlal Nath ni nok bwskango. Phiyaba romjakna nangkha police TSR bai, naidi norokno chwng phunugwi tongo exclusive koktwma. Belai khairokma swngsa, belai lachima swngsa. Haini hai romjakna nangbai phikha haba sanwi. 2018, 2018 Bidhan Sabha chongmarini swkang vision document o tongmani nok nogo jotonino haba mannai hwnwi. Ghore ghore chakuri debe hwnwi kaisa tongo vision document no. Abo norok bo kaham khe sai manna, phiya vision document ni mote jotono vote rwwi kwbang kuk vote bai no kwplai khai kha haste to, o haphang tobo kha double engine no. Phiyaba tini boni bwthai manwi tongkha sikla sikli haba manya achogwi ma tongnairok. Norokno chwng phunugwi tongmani aguli rwngmontri Rotonlal Nath ni nok bwskango borok haba sanlaikha. Omor tei bwswk tongsinai. Haba nanani eba chakri khainani, chakri khainani omor bo kaisa tongo, limit sima tongo. Phiyaba a omor paiwi thangkha hinkhe tamo wngsinai borok aswk porewi phaimani, swrwngwi phaimani. Vision document ni mote election swkang gosewi phaimani mote borok sanlaiwi kha tini rwng montri Rotonlal Nath ni nok bwskango. Phiya borokni bwthai twma mankha tini. Romjaknano karwi, bujaknano karwi, chojaknano karwi tini twma mankha. Borokni placard o naidi, হাজার হাজার শূন্য থাকা সত্ত্বেও কেন আমাদের নিয়োগ করা হচ্ছে না? Hai hwnwi swngmung naidi borokni placard twijak, phiya borokni sanmungno raida chaya eba themrang borok hwnwi borokno TSR bus bisingo kuluk kuluk dajak kha, borokno romjak bai kha. Hakhe tabuk saboni chaya? ST GT haba sannairokni chaya? Sikla sikli haba manya achogwi ma tongnairokni de chaya? Borokni to chaya wngya. Chongmari swkango vision document eba kok rwmani moteno borok tini sanlaikha, borok vote pass khaiwi haphango tobomani ulo. Hakhe tabok police TSR de chaya? Borokni bo chaya kwrwi, borok bo haino haphangni dagimani bai se ma khaio, police TSR borokni musukmani bai mungsa wngwi maya. Phiya tini kha dujak joto lukurok, student eba rwng swrwngnairokni sakao bo police yak ma tisa kha. Master rokni sakao bo police yak ma tisa kha, lathi charge ma khai kha. Nukjak kha hasteo Kwtal haphang BJP IPFT double engine haphang phaimani ulo nirok nukbai khana. Teibo naiwi kwrwngwi tongdi. Bureau Report, iNews.